Шу долча нормально. Нормально. Ду шу. Меллаш ца ерзахь, кино чохь уьдуш хир ду шу. Шу дукха мер кӀел даьхкина, дехьа девлла жима? Мичахь ду шу? ДӀахӀиттал, дӀахӀиттал. ДӀахӀиттал. Мел хаза ду шу. ХӀун метта хьан дерза? Сурт доккхуш дац шу? Аха, хьо бага гӀаттийна яьлла хьуна. Аха. Кхана Ӏуьйре клубе дуьйла ас кино гойтур ю шуна. 20 копеек ша. А? Ага. Ага, мел цӀена гуш ву. ХӀара яьккхина кино цхьа а гӀовгӀа а йоцуш хир ю шуна. Ю. Вистхуьлуш цхьа а волуш, цхьа немой нах санна. Со-м дӀахезаш ву-кх. Цхьа сайбе вистхуьлуш стаг вац нохчийн тӀехь. Вистхуьлуш воцчу хенахь, ма еза, немой зачем он? Ӏибади болчу дӀаверза. Хьан верзара шу Ӏибади? Юсуп цӀенош дац? А? Ша ма вистхилахь, тхан ши дош, а? А? ХӀунда? На какое расстояние? Хьуна лаахь улле а вало, хьуна лаахь улле дӀа а уьгур ву-кх аса. А? Улле лам хьалоцу кху туьй? Звук на какое расстояние? Звук хезаш ву хьуна хьо. На какое расстояние? Им ца хаьа хьуна суна расстояние. Метров 5 хир ю, кхин хир яц.